Бистиң Тывавыстың арга-арыында дириг амытаннар хөй. Оларны черлик дириг амытаннар дээр бис. Дииң, койгун, кодан, адыг, мажаалай, дилги, бөрү, кокай, өрге, күске, буур, сыын. Дииң коңгулга чурттаар. Койгун үңгүрге чурттаар. Адыг ижээнге удуур. Дилги, бөрү, чормал аңнар. Олар төлүн азыраарда, үңгүрге чурттаар. Өрге, күске үңгүрге чурттаар.